Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ngomnumzana uPitso Mosimane malunga ne-interview yakhe begqiba kuyenza umfana omdala ecacisa ngobudlelwane bakhe neqela leKaizer Chiefs. Utsho uPitso uthi phaa eNaturena kuko kwabo uclose kakhulu neKaizer Chiefs, and nani niyazibonela loo nto akapheli phaa eKaizer Chiefs Village uPitso usolo ke phaa, and yiyona nto abantu abaninzi ebenza bafuna ujonga into yokubana kutheni uPitso exhaphake phaa. Uyayibalisa kuPitso, uyayicacisa into yokubana ke iKaizer Chiefs ngeke abe saye kuba close kuyo ngoba nonyana wakhe uphaa kwiKaizer Chiefs kwi-development eKaizer Chiefs, and uthi ke uPitso Mosimane notata kaDr Khumalo wayembane emkhwelisa kwimoto yakhe ngezo zikhathi, aphinda acacisa athi nomalume wakhe wayedlalela eKaizer Chiefs, waphinde watreyina uDr Khumalo, omnye kumalume wakhe wayedlalela phaa eOrlando Pirates. uPitso nomkhumbula into yokubana ke bemenywe kumsitho nomnyadala kaDr Khumalo xa bethweswa isidanga, ebekhona uPitso kumaqala ebemenywe phaa eNaturena. Loo nto iyakuxela into yokubana kuPitso uclose kakhulu phaa kuqela ke leKaizer Chiefs, and unyanisile ke baphulaphuli. Now ukhumbula ngexesha saqeqesha Al Ahly yase-Egypt, uPitso wafumana wanikezwa inyweba yokubana neqela lakhe lase-Egypt bahambe babheke phaa eNaturena bayotreyina khona. uPitso amaxesha amaninzi uphakathi kojezi kaMotauanga, uphakathi nje kwefemeli kaMotauanga ixesha elininzi unobudlelwane obubanzi obukhulu ke neKaizer Chiefs. uPitso Mosimane ucacisile ke uba unyani ngenene nanganyaniso uvana kakhulu nobudlelwane obukhulu phaa neKaizer Chiefs, and uthi eyona nto West nonyana wakhe udlalela la team uphaa kwiKaizer Chiefs, ukhuliswa phaa kwiKaizer Chiefs. Loo nto yakuxela into yokubana ke uPitso Mosimane neKaizer Chiefs ke bawusolo ke bebambene ngezandla. Abantu abaninzi baleqa le ndawo ithi ke ngoku ingaba na iKaizer Chiefs yawuphetha imnikeza umsebenzi wokubana makaqeqeshe, akho mntu waziyo. Xa kufikelelwa apho kaloku ziyajika izinto, ayihambi kokubana uPitso enobuhlobo neKaizer Chiefs, izahamba ukubana uPitso udingani aze acoache iKaizer Chiefs. Zininzi ke izinto. Okokuqala, uPitso akazuvuma urholiswa imali encinci, uzawurhola imali ezinkulu. Number 2, uPitso angangazithandi zonke iiplayers eziphaa kuqela leKaizer Chiefs, mhlawumbi zawungakwazi ukwenza lo msebenzi awufunayo, uyawufuna ukuzichitha, afuna uthengula mhlawumbi iiplayers eziphaa ku-8-9 aqale lenze yakhe iteam. uPitso Mosimane ndicinga uba ke indoda enjalo kuPitso ekholelwa ekuziqaleleni eyayo into, isogqiba ke ikwenzele le nto uyifunayo. Ezo zinto ke ndizibalayo kuPitso zingahamba zihambe zingalungi phaa kulaa management eqela leKaizer Chiefs ngendlela ke endiye ndiyiqwalasele ngayo, kodwa akho mntu waziyo ngoba igama likaPitso lisabizwa kubantu abangaqeqesha iKaizer Chiefs phaa kwisizini ezayo. Sisalityaziswe ngoku yimanagement yeKaizer Chiefs engadize ngaphambili icacise into yokubana ithini na ngomcimbi wabaqeqeshi aba babini ngoku, ngoba silindele kuyo ngemanagement bithe kwezi veki zawuza ngaphambili. Sisalindele yona engoku izizocacisa uba ithini na iyaqhubeleka naba baqeqeshi okanye iyabachitha. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.